King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Kapatad, abe-abe tamung isundu ing pamagsimba tang bengi kaniting kapitung pamagmisang aginaldo. Damdaman taya pu ing dalit nang Maria, uli ning mikakaragul a bage tinggap na king Ginu, peragulan ne ing Ginu king bie na. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. King yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios a ring banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me ing Anak mu ban ikabus ing mabilug a ketawan king upaya ning keyang kamatayan. Ike sanang magmasusi king panyatang nang Kristo anting tau, lalu keng makapakirake king keyang dibinung bie. Uling mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Inyang i Ana, ayawat na ne king susu i Samuel, tiki ne king Silo, magdala yang metung a torung atlung banua't tua, 36 a litrung arina, at metung a lulanan a ating alak. At dela ne ing anak na king bale ning Ginu, karin king Silo, agyamang anak ya pamu. Kaybat deng kinatat ing toro, dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu at manalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na pu ing inawad ku keya. Ngeni, aku naman pu, pagkalub ke king Ginu. Kabang mabie ya, suyuan ne pu ing Ginu." At simban de karin ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung talapagligtas. Matula ku uli ning Ginu, pauli na migwagi ku. Ngeni, kalian ku la ring kakung kasalang. Matula ku uling linigtas mu ku. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung talapagligtas. Simbut na la ring mayupaya, dapot pasiknangan na la ring maina. Detang mabsi, ila naman ngening makiupaya balang mangan. Kabang ding danupan, ngeni mabsi no man. Pitu ya ayanak ing babaing baug, at magdusa ya ing babaing dakal a anak. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung talapagligtas. Ing Ginu ya ing kakua king bie at magkalub bie. Malyari na katang paten, at malyari na katang biayan. Malyari na kang gawan kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung talapagligtas. Itatas na la kabilyan ding kalulu, at liligtas na la ring atyu king pamangailangan. Pakiluklukan na la karing marangal a tau, at babyan ne karela ing marangal a trono bilang karelang mana. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kakung talapagligtas. Misindian ya pu ngeni ing kandila ning Advent wreath. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalulunusan no ring makitakut keya karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono at ding atyu king kababan, ilang tinas na. Pepakabsian no ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a balen na. Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inabayan neng Maria i Elisabet kilub da ring atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Akaragulan ta na pu na potang kaybat ning misa, lapitan ne ing pari, kaybat siklod, lakwas na pu kareng anak, ne pu. Ang kaku pu, aranasan ku yan, magumpisa niyang megumpisa ku keng pangapari. Pero lately pu, atin yang bonus. Kaybat na ning misa, lumapit la reng tau, lakwas na reng anak, siklod la. Potang kaybat nang mekasiklod, "Among, selfie," ngara. Tsaka ku pu mag-picture-picture, ne pu. Den pung maralas papapicture kanaku, balu ye ini. Potang papicture na la, sabian kung gad, "Keng ko ngarap, keng ko ngarap," ngaku. Bakit? Takpan taya pu ing Golden Buddha. Baya pu e makaing makaltong, ne pu. Yan pu, pane ku sasabian, keng ko ngarap. Pero migit pu kanini, ya pin itang buri ra kasi ning kai, makalibutad kung makalibutad. O kaya, buri ku keta ku mung side, ne pu. Bang kanita, ila reng makafocus. E naman mu pu itang e ku buring leletratu. E naman itang e ku makaing kapad iti. Pero mako-conscious ku pu ing paring mataba. Bakit? Kasi pu nung atsu ku keng libutan, pota inulunto reng aliwa. King karagul ku ngeni, ne pu. O yan pu. Balamu mu wari, maka-conscious itang nakang karapat, nakang karagul, pota e no makwa detang atsu keng side mu, o retang atsu keng lele mu. Papna mu pu atin kung kaluguran a pari, i Among Willie, photographer ya. Pota pung akit yu reng pictures ku keng Facebook. Tang kai kanita, deng aliwa sabian da, "Among, meyayat ka," ngara. E ku kokontra. At kabian ku naman mu, mekwa keng diet ampong exercise, ngaku. Pero ing tutu na nita, yu na panyabian ne. Photoshop ita. Tapyasan ne pu ing kanakung pisnging monay. Tsaka ne pu tapyasan pa itang metung, bang kanita, e ya rugu purus lupa ing akakit mu keng letratu. Misan naman, ya pung bayu yang kabit dening kekatamung sulu. Pigsabian ke, ngaku, "Letratuan mu na ku, ketang pisamban ku keta king bulawan," ngaku. Bayu la reta sulu, ampong yari ne ing kekaming adobe, ampong bricks, keng arap, ngaku. Wa, sige, ngana. Nukarin ku, ngaku, atsu na kekeni. Pekayarap-yarap ku kaya. Lusug ka, ngana. Dinusug na ku man. Dusug ka pa nga. Dusug na ku na naman. Lumaut kang bagya, linaut na ku man pung bagya, ne pu. O yan, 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 ustu ne ngana, tsaka ne pu linetratu. Kayakit ku keng litratu, ne kasanting ing pisamban. Atsu ku keta lele makanyan na ku mu. Ngaku kaya, kayap mu, ngaku. E ke, nung e ku balung, nung e ku, luabu ya kung pepalitratu kanini, e ku man balung yaku pala ini, ngaku. E ke man akilala. Pero makanyan pin pu siguru, ne pu. Keng litratu, nung nanung buri mung i-highlight, ing maka-focus. At detang aliwa, medyu makalele la mu. Balamu mu pu wari makanini ya kasi ing dalit na ning Indung Birhen Maria keng dimdam tamung ebanghelyu. Tinggap na ing maragul a grasya ibat king Dios at penamdaman na na peparagul ne ning Apung Ginu. Pero e na pu serilinan. At ing gewa na ya pin itang binalik neng egana-ganang kapurian at kapasalamatan king Apung Ginu. Peparagul ne ning Dios, pero menatili yang migpakumbaba, at ing buri na ing Dios ya ing mas maragul kaniti. Kareta pung mekasimban yang silver anniversary ku, ngakung sinabi, ining maragul a okasyun a ini ning bie ku, ngaku, it's not all about me. It's not all about the paring mataba. It's all about Him who made everything possible. Tutu pu, keng pangapari ku, atin na ku mang pegobran, pero, he, nya mu, ne pu. Ing obra ning Apung Ginu, o, mangaragul, ne pu. Atin na ku mang binye, pero ing binye ku, i, nya mu. Pero ing binye ning Apung Ginu, o, maragul a maragul. Atin na ku mang gewa, pero ing gewa ku, anya mu, o. Pero ing gewa ning Apung Ginu keng bie ku't pangapari ku, atmu king karagul a karagul. Kaluguran kung kapatad, o ita ing kikilalanan ku, a balamu mu akakit ku king kapasalamatan nang Maria, balamu makiapus ku kaya, ne pu, king tula at saya a tinggap na, at ngeni paragulan ne ing Apung Ginu. Anya pin ing leksyun a akua tamu keti, kabang bubuklat taya ing sarili tamu king Dios, ya pin itang, e me pakaragul-dagul ing sarili mu. Kasi sung sobra ka dagul, ala yang lugar ing Apung Ginu. Ustung sinobra ka katas, ala ya namang lugar ing Apung Ginu. Ustung maragul ka lawe king kekang sarili, ala ya namang puwang ing Apung Ginu keng lugar mu ngayan. Anya mabiasa tamu king Indung Birhen, ibuklat taya ing pusu tamu, kalupa na ning keyang pusu a miglapo king tula at saya. Nya ngana, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Karakal da ring gewa na, ding mangatas ngana bigsak na la, ding palalu ala ya bandang tauli, at kaybat ding mabsi ilang meko danupan. Kaluguran kung kapatad, papalto na ning Apung Ginu king detang mangalati, mangaragul a bage pigkalub ning Dios kekatamu, sukat talang kilalanan at paragulan ya ing Dios king bie tamu. E pu wari makanini ing aranasan tamu keng krisis a ini, kening pandemya, bandang tauli, nanung sasabian tamu, we realize, kalati na ning virus a yan. Pero gilu na kata ngan, mesira ta ngan bie, mituknang tamu ngan bie. E mu na sasabian maragul kang kumpanya, e mu na sasabian maragul kang tau, pero e gana-gana miapektuan uli na pu niti. Pero bandang tauli, kinalat ya mabilug a yatu, pero bandang tauli kinilala taya ing mas maragul kesa kaya, ya pin ing Apung Ginu. That's why every time we pray, balang mangadi tamu king katataulian nang sabian tamu, Ginu, mas bigit ka kesa keng COVID-19. Ginu, mas maragul ka kesa kening pandemya ngeni. Nya bandang tauli, we surrender everything to Him. Ikayu na pung bala. Ikayu na pung bala. Kaluguran kung kapatad, ngening mayayari ne naman ing banua. Tutu, masakit, ngaku pin kekayu napun, masakit ing bie. Pero e tinuknang ing kalam. E pu tinuknang ing grasya na ning Dios. E tinuknang ing bendisyun na ning Apung Ginu. Ngening kapitung aldo ning simbang bengi, buklat taya ing sarili tamu, bang kanita akit tala dening kalam at bendisyun at kanwanan pigkalub ning Dios kekatamu. At king mitmung kapakumbaban, ya naman ing paragulan tamu king bie tamu. Dinan tayang maragul a lugar ing Dios king bie tamu. Anya pin naman kening ebanghelyu, i Maria, peparagul ne ing Dios, pepakit ne ing degulan na ning pakalulu na ning Dios king balen Israel, pepakilala ne ing maragul nang lugud ning Dios king tau, pepakilala na naman ing maragul nang masabal ning Dios para kekatamu. Ngeni pung itamu, kikilalanan taya ing kanwanan at grasyang tinggap tamung ibat kaya, kaniting misa at karing balang aldo ning bie tamu, ya sana ing mas maragul a lugar king bie at king pusu tamu. Amen. Kaluguran kung kapatad, taimtim tang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo. King kabilugan tang pusu, aduan tamu ing keyang pakalulu, nya nga tangan pung sumabi, Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para karing kayalili ring apostol, ding obispo at ding pari, miyabie karela ing upayang mamatawad kasalanan. Pagmalasakitan de sanang gampanan iting kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para karing atyu king upaya, tagkilan no sana kaisipan, ban itaguyud da ing sablang mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para karing sablang daralan kaligaligan, mikabus la sanang mitmung pakalulu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para kekatang ngan, dasnan na kata sanang magbante para king keyang panyatang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ala kang buring mabating, nune bagkus pagnasan mong miligtas ding sablang tau. Balikdan mo sana ring panalangin ning kekang balayan, at iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, manalig king kekang lugud, daralan mi la reting ain ban samba king altar mu. Kapamilatan ning misteryo niting Eukaristia, linisan mu ke sana king grasya mu, at gawan karapat-dapat magsilbi keka king pamibie-bie makayakma king kaburian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait, kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Makiabe ta pu. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud at mapamakalulung Ibpa, karing panalangin a tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilanman kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Pasko. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu ke sana pamilatan ning sakramentong tinggap mi. Saupan mu keng lual ban salubung king kekaming Talapagligtas at mangaintulid king bie alang angga, kapamilatan ding bie ming patutu king kekeng kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu reng kekatamung mass offerers ngening bengi, den pung greeters and collectors. Palakpakan tala pu. Dakal pung dakal a salamat. Bukas pung alas 4 ning abak, den pung kekatamung mass offerers, apin na rin king Barangay Potrero. At ita naman pung alas 7 na ning bengi, den pung mass offerers, apin la pu reng EMDC. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana't paragulan ya ing Ginu king bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, bukas ulit.